teng koih thei maw ta. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hosanna. Topa min tawh paipai in thupha ngah ta hen. Amen. I vekpi in ah Topa min tawh a pai vive i hih manin ah i vekpi in thupha ngah ni. Amen. Amen. Hiah kei, hih tu tungin ah kong paina a hang bel thudang hi kei in ah, leitung sia tektek ahih manin ah Pasian teeltuam mite, Pasian it mite, Pasian teeltuam mite adingin, thu hun nunung an lakna thu ah eiteng Pasian in a mite hong zang ding ahihna thu a gen dinga hong pai hing. Leitungah haksatna tampi om a, ahi zongin ah tua haksatnate panin ah i kipelh nading ahi zongin i nan a kul le i nan nading a thupi pen kha tawh. Amen. Kha Siangtho ngalkapte Hosanna. Amen. Tuni-in ah Hosanna pawlpi i hih mah bangin ah Hosanna mah ci zel ni. Amen. In Pasian phatna, Pasian phatna tawh galdote. Amen. Itna tawh galdote. Thumaanna tawh galdote. Ei thumaanna a gen hi khang, Pasian thumaanna tawh. Amen. Ei galhiam a zang hi khang, Pasian galhiam a zangte hi hang. Amen. Tua ahih manin ah, tu hun nunungah Pasian galhiam hong kizang ta ding ahih manin, tua sungah eiteng Pasian hong teeltuam a mite Topan hong zang ding cih, hong zang sem, hong zang khin, hong zang semsem ding cih a kipulak nuam hi hang. Topan tuni-in ah tua dingin ah thupha hong pia ta hen. Hih tengah hih US kong pai, US kong tun tak ciangin ah koi sungah, Tulsa hong pai sawm masa in ah, ahi hang Tulsa kong hong tung thei lo zaw in ah, Atlanta va tung masa hing. Atlanta panin ah Tulsa pai kik kul ahih manin ah Tulsa, a hang pen Tulsa ei mi tam pen ahih manun ah Tulsa pai kul hi. Hin Tulsa pai ding ahih tak ciangin ah, kua in ah, koi sungah bangci banga pai ding cih zong kei a thei hi tuan lo, Tulsa pen koi ci pai cih zong a thei hi tuan lo, vanleng bel thei, vanleng tawh kipai cih ciang bek thei maw. Hin Tulsa ah bangci bangin ah ka hunte kizang ding cih zong thei tuan lo. Tua sungah hiah siapa in ah, Sia David Khaino i hong panpihna tawh siapa in ah ko kiangah hun hong zang hen a ci masa penpen. Amen. In hih pawlpi panin ah reply hong dawng masa penpen. Tuni-in ah hih tengah Nipi ni ka hun zatna ah, tuni pen a nunung pen pawlpi hing hi kik bilbel ding hi. In Tulsa ah zong sawtpi om thei lo ding ka hih manin ah, tuni-in ah pawlpite tungah le siapa ahi zong, siate ahi zong, na vekpi tungah lungdam hong ko ing. Pasian thu pen gen nuam mahmah taleng, na khat peuhpeuh hih nuam taleng, i gen nading mun om kei leh hi thei lo. Gen nading mun hong vaihawmsak Pasian le pawlpite, siapa le pawlpi mi khempeuh tuni-in ah ken gen taleng, deihtakin gen taleng, hiah a za ding om kei leh a mawkna hi zel ahih manin ah, pawlpi mi khempeuh zong tuni hong pai khempeuh, Pasian min tawh hong pai khempeuh thupha ngah ta hen. Amen. In kei pen ka min Thang Khan Thawn maw. Hin ahi hang, Thang Khan Thawn khit ah Suante gelh ing in ah, Thang Khan Thawn Suante hi in ah Suangpi pan hing. Ka khua Suangpi maw. Hin kei pen India gam ka tun toh tak ciang, India gam ah Pasian in ah, India gam panin ah hong lawng in ah, Pasian lawnna ka ngah tak ciang, India gam panin ah ka pianthak tak ciang, RC panin ah teci pannate, Pasian thu, Pasian tungah lungdamnate gen, mi tungah kigen nuam, kigen sawn nuam in ah gen sawn theihna lampi hong tawm mahmah ciang, Pasian in ah pawlpi Protestant pawlpi tuamtuamte hong paisak in ah, tua panin ah Pasian in ah AG pawlpi ah ka hun hong tamzatsak zaw in ah, AG pawlpi ah Mizo gam district superintendent in ah hong kiteel hi mah leh superintendent pen ei, a makaipi ding pen ei Kawlgam pana pai, lam khat pan gamdang mi i mun i mual hi lo ahih manin ah haksa lua ding ci-in ah, tua ken hong hih zo kei ning ci-in ah tua tawh lai-atpi General Secretary, District General Secretary sem in ah, i AG i cih tak ciang Assembly of God, hi Pentecostal pawlpi, tua sungah kei ka khatan tawh kituak pen ding ahih manin ah ci-in ah AG pawlpi pen lunggulhna om mah leh AG pawlpi pen gina lo, tua laitakin ah na gina lo lua ahih manin ah lungkia mahmah in ah ka lungkiat mahmah laitakin ah Kawlgam panin ah hiah siapa, tua hiah Sia Kimi a u te, amau hong, a hat mahmah laitak hong banga Pasian thu ah nuam, amaute thungetna tawh thupha tampi i san laitak hi in ah. Hin Pasian in ah Kawlgam tawh zong, Kawlgam ate i thugenna le kha nasepnate, tuate nuamtakin ah hong zangsak khawm in ah, kha tawh hong zangsak khawm hi. Hin ka mi in ah ka tun loh hangin ka kha tawh hong zangsak khawm in ah. Hin hih kha tawh kisai in ah gen lai ning ci leng, Thantlang, Khalkha, Thantlang, Falam lam pana te hi ta leh, Mizo gam pana te hi ta leh, kha tawh thungente tawh hong kizom tosak in ah. Hin hih telephone cihte khawng zong nei zo lo in ah, ahi zongin kha tawh, kha telephone kiphone den hi ung. Amen. Hin a takin ah hihte i zat mah bangin ah kizang thei mawk hi. Amen. Kha sungah a piang zo lo om lo, a hi thei lo om lo. Amen. Kha telephone tawh Thantlang khawng tawh kihopih. Amen. Hin Topa hoihna lamdang sa ing. Hin ei i theih phak, ei i ngaihsut phak sangin na lamdang zaw, na sang zaw zel hi. Hih teng kong pai tak ciang zong kei ngaihsut sang na lamdang zaw, na sang zaw hi. Amen. I worship te ahi zongin, i late ahi zongin, hiah Sia Kim te, Sia Piang. Hin i late khawng ahi zongin kei ngaihsut sangin na sang zaw zel hi. Amen. Na khempeuh kei muh le kei ngaihsut sangin sangsa zaw ing. Tua banah hiah Pasian mite tawh kikholh pen nuam lua mahmah in ah kei ngaihsut sang na nuam zaw zel hi. Amen. Lam tuamtuam panin ah hih Pasian kammal ka pulak theih nadinga ma hong panpih khempeuh zong Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Hin kei pen om thei lo, a om thei lo den ka hih manin ah, Norway ka tun tak ciangin ah Norway ah zong lampi ah kuamah tua bangin a awng om ngei lo hi mah leh kei lampi ah awng teuteu mai. Na lungdamna na deih uh a, damna na deih uh a, lungnopna na deih uh leh, suahtakna na deih uh leh, hong pai un, a khawnkhongin Jesu in hong piak om hi. Ka hiah hong la un ci-in ah lampi, lam laizangah, khua laizangah a awng veuveu. Amen. Hin tua bang ka ot veuveu tak ciangin ah hong thei pawlkhatte bang maizum in ah tai liang hi. Ahi hang Topa hoih lua ahih manin ah kei pen awng ziahziah lel. Hin Topa hoih lua hi. Kei ngaihsut sang hoih zaw lai hi. Amen. Kei theih sang hoih zaw lai. Amen. Kei ngaihsut sang, tuni nang le kei i ngaihsut sang zong tun zong na lamdang sem zaw lai ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah hiah Lai Siangtho kammal ka tangtel khat pen Luka a lian 4 a neu 18 panin ah 20. Luka a lian 4 a neu 18 pan. 19 ciang ci mai ni, 10 ni hi dah mai ni. A neu 18 ah gim simkhawm mai ve ni aw. Gimna a thuak mite tungah lungdamna thu a hilh dingin Topa in kei hong seh khin ahih manin keima sungah Topa Kha hong om hi. Salin a kimante tungah suahtakna thu a gen ding, mittawte in khua a muh kik theih nading, a kinengniamte a suahtaksak ding le Topa in a mite a hotkhiat ding kum a pulak dingin kei hong sawl hi, ci-in a kigelh hi. Amen. Amen. Tuni-in ah nang le kei thu um mite adingin ah hih pen hih lo tawh Pasian na kisem thei lo hi. I vekpi in ah Pasian na a semte hi hang. Jesu in ah Pasian na a sep ding tak ciangin ah, a kipat tak ciangin ah hih hong pulak hi. Tua mah bangin ah, Lai Siangtho lui sungah Isaiah in, Isaiah 61 a neu 1 le 2 ah, ama Pasian na a sep nadingah hih thu mah pulak hi, a kibang linlian. Hih nang le kei tuni-in ah Pasian na i sep hih hun nunung haksatna tampi hong pai toto ahih manin i ngaihsut sangin haksa zaw tawh kibang, lam khat panin ah technology khawng hong sang tektek, khantohna tam tektek tawh kibang ahih laitakin ah i dinmunte, kha thu ah dinmun pen a tamzaw a tangpi ah i et tak ciangin niam tektek tawh kibang hi. Leitung bup, Zomite bek hi lo maw? Leitung bup ah i dinmun niam tektek tawh kibang ahih manin hun nunung hong nai mahmah ahih lam kimu thei hi. Ahi zongin tua sungah beina hun taktak hi nai lo hi. Galvai savai tampi tak, zinlingte le tuihualte, a lauhuai natural disaster tampi tak hong piang. Lai Siangtho sungah Luka a lian 24 sung khawng, hia, mun tuamtuam ah i et tak ciang hun nunung signs banga etsakna maw, tua pen a vekpi in ah tu in ah a om om hi ta hi. Hin pawlkhat in ah kamsanna khawng zong ngah in ah, tun hia Lai Siangtho sunga Gog Magog gal kidona, galpi zong a piangpiang ding hi ta hi, a ci tawh. Hin tu sung mahmah, tuni, tu zingsang bangin zong tua bangah a gen om lai hi. Hin tua ahih leh ei a dingin ah hih leitung hun nunungah bang hangin ah ei hih bangin ah kihilh kisam i hiam? US i tun ciang gam, vantung gam malep US khawng i tun ding pen ki-ut mahmah in ah vantung gam malep zong ci hi hang. Hin ko Norway khawngah zong hiah, i nuntak zia le dante a kibang vive hi. Hin hih gam hausa, gam khangtosa i tun tak ciang hin i lungkhamna tam hi. Lam khat panin ah inn le lote, mihau, nidanga mihaute i a neih teng nei hi hang. Puansilh nikten nei hi hang. Pilna zong sang hi. Ahi zongin kha thu lianah, kha nasepna ah sang lolo hi hang. I san ding Topa'n hong deih hi. Amen. Ama nasem dingin tuni-in ah hih teng hong tungsak hi cih a masa in phawk ding hi hang. Hin Peter masa a lian 2, Peter masa a lian 2, a neu 9. Hih lai munah Peter masa a lian 2 a neu 9 sungah i et tak ciang, ahi zongin, simkhawm leuleu dih ni. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah, ama khuavak sungah a hong samkhiapa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Amen. Amen. Pasian teeltuamte i hihna hih sungah. Ya, kei bang 80 kim panin ah Zomite pen Pasian teeltuam mite ka pianthak ma, Jesu Khrist kei a dinga gumpa honpa a ka san cinten mah in ah Zomite pen Pasian teeltuam minam hi ding hi ci-in ah keimah le keimah in ah research bawlbawl in ah 80 kim pan ei pen Pasian teeltuam minamte hi ve hang aw a cici. Leitung in ei hong kisam hi a na ci ngekngek hi. Leitung in ei kihek zui in leitung kihek ding hi a na ci hi. Leitung bup, minam bup, kumpi khempeuh. Ei Zomite tawm mahmah i hih manin kilem thei khang, kithutuak thei khang, a zawng mahmah hang. Tua lam peuhmah ka lungsimah om lo hi. Zomite in mit neih nih nei a, a khangtosa Mangkang Mangvumten zong nih nei hi. Zomite in mit nih i neih mah bangin bil nih, midangten zong tua mah. Lutang khuak a kibang a nei, khut nih khe nih, midang sangin i neih tawm zaw lo hi. Amen. Pumpi ah, ci le sa ah i neih kibang hi. Amen. Ahi zongin ah Pasian i hong koihna munah om i om ding kisam pen sa ing. Pasian in hong koihna mun i kitel ding kisam pen sa ing. Pasian in hong teelna i tel tak ciang, Pasian in hong sapna i tel tak ciang, khuamial sung panin hih tengah i muh mah bangin Pasian in a hong teelkhiat minam, minam, Pasian minam. Amen. Pasian minam. Pasian i a teelkhiat minam. Zomi na hih leh Zomi, Zomi na kicih kei leh zong na hih bangbang Pasian hong teelkhiat minam. Amen. Pasian in a teelkhiat minamte nusia lo hi. Amau a ding sep ding geelna nei ahih manin tua tawh a teelkhiat ahi hi. Tua sungah Zomite pen hong teelkhia hi, eite hong teelkhia hi. Tuma in haksatna tampi i tuak hangin, a mangthang minam i hih hangin, tu-in ah a kimukhia minam hi ta hi hang. Amen. Kha sungah a kimukhia, Kawlngam sung en dih un. Kawlngam sung, Kawlngam pana paite, Kawlngam sung en le uh cin. Minam tuamtuam om hi. Ahi zongin kha thu lianah, lawpna thu, lungdamna thu lianah, kha nasepna lianah Zomite a phak, a pua pan kong et tak ciang, tua lawpna sungah, a sungah om lo ka hih manin, a pua pan Kawlngam bup, minam tuamtuamte ka et tak ciang, Zomite pen a tuam vilvel in ah kha tawh Pasian in makaih cih mu ing. Amen. Tua sungah tun hiah Hosanna pawlpi zong tua sungah khat. Amen. A poimawh mahmah khat. Pasian in hong koihna tua i kitel ding. Hih i hihna mahmah tawh i kitel ding tua deih hang. Pasian hong teelna. Tua sungah kumpi siampi pawl, kumpi nam, siampi nam. Amen. Kumpi cih tak ciang ukna a kul leh a uk thei. Siampi ahih leh biakpiakna, Pasian sungah biakpiakna a pia thei siampi nam. Amen. Tanglai in ah kithoih, dawi thoih ci. Dawi thoih hi lo in ah, kei i cihna, kei i definition ah, dawi khem. Amen. I pu i paten dawite khem. Sial, tungman sial bawl inah, tungman bawngte bawl inah, sial 40 hong pia ngei, bawng 40 hong pia ngei ci ke. Amen. Tungman ahi ve. Dawi khem. Amen. Dawi thoih hi lo, dawi khem. Amen. I pu i paten Pasian na thei lua. Ahi hang koici biak ding cih thei lo. Dawite na kihta. Hin tua pen en dawi thoih ci. Dawite Pasian sanginah dawite inah hong nawngkaisak thei ahih manin hong nawngkaisak loh nading cin dawite pen tungman khawng tawh na khem. Hin, ahi hang tun leitung a khantoh tawh kizui in Pasian inah i dinmun i theihnate zong khangtosak. Tua sungah a lam tuamtuam tawh tun technology sang mahmah ta, tua sungah zong AI, artificial intelligence, artificial pen a khem a tuh, intelligence cih tak ciang bang cia pilna ci ding hia, kankhiatna, kankhiatna pilna a tuh, artificial, a sit hi lo maw? Hin tua nangawn nakpi tak a kizat hun hi ta. Tua AI hun sungah lutto i dinmun khang mahmah. Hin hih a khantoh mah bangin a tunin i kha thu ah zong nakpi tak khanna dinmun sangzaw ah i kahtoh kul ta. Amen. A beisa hun bangin ah, a beisa hiah lawpna ciangciang tawh na, a beisa a lawpna ciang tawh thu kigen leng mipi lawp ziahziah ahi hang tun a tak. Amen. Nuntakna, kha tawh nuntakna a tak a zang dingte hi hang. Amen. Leitungin Zomite hong en ding hi. Amen. Amen. Leitungin Pasian tate hong en ding hi. Amen. Nang le kei hi hang. Amen. Hin tua sungah dena i gen bangin ah, siampi pawl, a siangtho minam. Amen. A siangtho lo ngaihsutna, a siangtho lo nek le dawn, a siangtho lo kithawina, a siangtho lo gamtatna, tuate a zang dingte hi lo hi hang. Mun nuamzaw, a sangzaw mun i tun tak ciang, Kawlgam pan Malaysia, Malaysia a sum tawm kizong thei zaw deuh. India lamah te bel kei om sungin a cimawh mahmah, sum kizong thei lo. Hin Malaysia lam bang i tun tak ciang sum kizong thei ta ahih manin ah, a siangtho minamte na a siangtho lo teng kisawk mang hi. US khawng i tun, hiah Europe gam khawng i tun tak ciang ol semsem ahih manin ah, tua sungah a siangtho lo tampi kikhoih kha hi. Tua ahih manin ah a siangtho minamte i hihna kitel mahmah ding hi hang. Amen. A siangtho mite in ah a siangtho lo kine lo a, kidawn lo in ah a siangtho lote kikhoih lo hi. Necktie tawh, puan tawh, suit tawh, ahih kei leh puan siangtho tawh na kithawi laitakin tutphah nin mahmah a tu ding hi lecin tu ngam lo hi teh. A siangtho tawh kithawi na hih manin a nin ah tu ngam lo. Tua ahih manin ah tuni-in ah a siangtho minam. Amen. Pasian teeltuam a siangtho minamten a siangtho nuntakna, a siangtho ngaihsutna, a siangtho gamtatna a zang dingte i hihna a thakin phawk ding hi hang. A siangtho lote tawh i kikholh a, i kidiahkhak leh Pasian in a siangtho lote zang lo. Amah siangtho ahih manin ei hanciamna hi lo, ama sianthona zang ding hi hang. Hanciam hi lo, theih ngiat ding. Amah siangtho ahih manin kei a siangtho in hong koih hi. Tua theihna tawh pai peuh leng a siangtho lote kikhoih nawn lo hi. Amen. Kei zong a siangtho lo khat sung panin ah a siangtho ah Topa in hong paipih. Amen. A siangtho minam Pasian mite na hi uh hi. Ya, khat veivei i mihihna, ei le ei kineusek. Pasian mite le Pasian mi ahi lote pen kilamdang ngiat hi. Amen. Pasian mite pen Pasian zia tawh gamta hi. Pasian mite in Pasian dan zui a, Pasian ahi lo a langpang mite in ama, tua ama i hihna zui hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 8:44na bangah, na pa uh dawimangpa ama deihna bangin na gamta uh hi ci mawk ai Jesu in. Ei i Pa Jesu Khrist, i Pa Pasian tawntung Pasian a siangtho Pa in ama deihna i zuih tak ciang a siangtho lo ah kigamta lo hi. Amen. Ama zia tawh kigamta hi. Ei i hanciamna hi lo hi tua pen. Pasian i a hihna, a mite i hih manin ama hihna hong pia hi. Amen. Tampi takin hanciam. Zu ne ne kha cin hanciam, hanciam tektek, ne tektek. Tawlhuai lel hi. A piangthak taktakte, Pasian in a ompih taktakte, siangtho lo mahmah hi. Amen. I ngaihsut sangin na siangtho zawzel hi. Amen. Na muh sangin zong Pasian mi taktakte nang i ngaihsut sang na siangtho zawzel ding hi. Hoih takin ah a nung va zui lecin khatvei na muh a thei kei ni teh. Tel zo, na tel le tawm khawng. Ahi hang a kum a kumin va zui lecin a siangtho lam mu tektek ding hi teh. Tuate pen Pasian mite zia hi. Amen. A siangtho minam. Amen. Pasian teeltuam minam. Amen. Khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong sap, a hong samkhepa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. A beisa in ah ei a kineu, ei le ei nangawn a kineu sek, ei le ei nangawn a kiniam uh, i mite nangawn a niam uh. Kei zong ka pianthak ma-in siate bang neu muh mahmah lel hing. Thu hong ngetsakte zong a neu muh mahmah ngei lo pa hing. A lamlam a diangdiangte a neu muh mahmah pa. Kamtuam a paute a neu muh mahmah pa hing. Hiah ka sanggamte, hiah ka tanute, ci ni. Hiah, amau an, hiah ka zi pen amah a na piangthaksa. Kei RC sungah piangthak lo lua kisa. Minam vai-a diang sakah khangah a leng kei. Sih ding a ngap mahmah lel. Sih ding kihta lo ngiat. Minam vai-ah Zomi cia hong simmawh a om leh a pang bet, a pang bek ka bet kei leh a lungkim lo pa. Ka minam hihna tawh hong simmawh a om leh pen pang bet lo a nusiat a sawm lo khat, pawlkhat bang, ya, pawlkhat in na theih ding uh, Buphui, ya, kam, Mindatte, Buphui ka lawmpa tawh ka vak bang uh ciang khauh mahmah, minam vai khauh mahmah ka hih man uh a. Mizote, ai, hi zong tua le hiah, Mizo gam khawng, Manipur lam khawng, tua tak ciang hua, Assam gam lam khawng, hiah ka paina peuh uh ah ci mai ni. Ka paina peuh uh ah tawm khat hong simmawh a om pian ciang, Burma mi khawng hong cia, hong simmawh mahmah ciang, hiah piangthak nai lo hih cianga banga, ei zong kipasalsak veve maw. Ina, pawlkhatte bang hih banga, a lu pana hih banga ka khai ziau khawng uh tam e maw. Ka lawmpa la kei sang lian zaw hat zaw lai ai cianga. In, hih a bil teng pan, ya, hih ci let ziau in ka khai ziau ziau uh tam lua hi mai. In, a yang tuate bel tam ngen kei ni. Hin tua banga minam a thupisak mahmah, minam hanga sih ding a ngam sinsente pen Pasian sungah sih ngam taka hong paisak veve a ve. Amen. Kha sungah sih ngam ngiata hong paisak. Ka ngaihsut ciang, hong thu ngetsak siate pawlkhat le ka zi cihte pawl khawng thu ngetsak zel, tuate pawl bel a na thuak mahmah ding cih mu thei ing. Tel thei ing. A thuak dan ding bel tel lua kai ve. In a yang ka tel hang kipasalsak veve. Sorry, ci nuam nai lo. In tua zah a i mihing ci le sa pen pai e maw. Hin i mihing ci le sa tawh i pai leh ama i dikna le ama i hatna, ama i nasep theihna pen kisem thei lo ahih lam tuninah a gen nuam hi hang. Tua ahih maninah khuamial pana khuavak sungah hong sapte. Amen. Tua sungah ama na lamdang sep theihnate a genkhia ding. Na lianpi a sepna a genkhia ding, a pulakkhia ding. Amen. Hin Mizo gamah tuna Pangpar Huan a cih India President Award bang a na ngah kei Sang Than Kim a, kei a langkhatah piangthak lo inn khat, amah i a sungpan inn khat hong lamsak. Inn khat, hia, sia aw, na om nading hia ka singbuk inn in hong lam ning inah, tua sungah om in, sum na neih kei le zong phamawh kei, cinah ama i a makpa Sang Than Kim a, a lian mahmah, hia Pangpar Huan na tavuan khanpa tu lai, Pangpar Huan a dinpa hin a pianthak tak ciang, tua pa tawh kei a inn phal langah kei om, a inn phal langah amah om. Hin amah zong sun le zana zu tawh a buai den. Kuamah a kihta vet lo. Biakinn khawng zong khat veivei siate biakinn ah pawlpite a to ngiapngiap. To lua kisa khat vei va pai inah ek thak ka sawm le kitha thei kei ci. Pulpit mai-ah. Pulpit mai-ah ek thak sawm. Tua zah khop a biakinn khawng a to. Hin zu bekbek, kuamah kihtang nei lo. Kei hi tan pha inah kei pen pi 5 le letmat 9. Hinah amah pen pi 6 le letmat 1. Hin volleyball ka om maih lai unah Tonsimah. Volleyball bang om mai le ong ko ngel kisukhop e maw. Hin a hiang amah kei sang hat zaw. Hin tua pen a pa, a sungpa inah, a zi i pa inah, nang tawh hi lecin senpi thei pen ding cinah, tua sungah a inn ah hong koih. A langkhatah amau omsak, a langkhatah kei om. Zukham den hong tun tak ciang kitom den. A kitom tak ciang kei va pai deng pen amah dai thei e maw. Hin a zi vua den, a zi tawng den. Hin amah lian mahmah ih ciang a zi la lian khol lo inah, hia a pai ziauziau thei khat e. A utna peuh a denna thei khat. Hinah, hin tua tawh ka pianthak, kei piangthak masa, amah sang. A tunga bel kei zong piangthak tuan lo, mihoih. Tonsimah pen mihoih kiteel le tua hun laitak a hoih pen pawl hi kha ding kai ve. In Tonsimah sangsia sem inah, tua le kei RC hinah, RC phungzipa tawh zong, hih tan 10 ong zo lote, tuition pia inah a free a. In pa, Father pa tawh, kei tawh, tua le Brother Victor a cih khat, Kalate khat tawh. Father pa pen Mizote tun Siadaw, ei pau in Siadaw maw. Siadaw Bishop. Hinah, ko teng thum inah, tuition pia inah. Hin miten zong zahtak mah e, maw. Miten zong it mah, hoih hong sa ngiat. A hoih in kiteel ding inah Tonsim khuasung bupah. A hoih 10 kiteel le hong hel hamtangin um ing. Kei zong kimuang leleng. Hoihna lamah ka pianthak mah maw. Hoihna lamah. kimuang. Mi mitmuh a ken lam khat pan zu kham nawn lo, ahi hang ne zel. Kuaman ka zukham hong tam muh lo ding, ahi hang ne zel. Mi muh a kitawng lo, ahi hang khuamial, zan lam khawng tak ciang pai in ah, den a ka cih dan a, hi a bil teng pan ah, hi ci mah cin, khai ziau cih dan khawng a ka hi uh om e maw. Hi a, khatvei tum leng a man ziau ding vive ka ngaihsutna, kei ngaihsutna maw. Khatvei tum leng pen bangtan vei hiam khat nun bawhpih ding hi cih pen ka ngaihsutna. A sih kei le maw. Hin tua pen kei i kimuanna. Hin tua pen pianthak ma ci ni. Ei le ei zong hat kisa, ei le ei zong hoih kisa ngiat. Amen. Hin tua hoih i kisaknate Topan nang bang na hiam cih hong, tua hong cih hun tak ciang tua hanga kikapkap tai ve. Aw Topa, nang hoihna tawh ka kituat ciang kei ahi lo tak hi ngei kici, kithei. Tua cih i kitheihna pan Topa, nangmah tawh, nangmah tawh loin kei ahi thei nawn lo cih i kitheih tak ciang tua pen i hoihna khempeuh belpuansia bang. Ci le sa tawh i hanciamna khempeuh belpuansia. Nin lua. Nin sak mahmahna, ei le ei nin kisak mahmahna tawh kap ngei lo ding ka cih pen kei le kei a kapkap hi mai. Jesu ngai lua ka hih man kal nih sung kah cih taka kap ka hi. Jesu mel Pasian in hong musak kha e. Kha tawh hong musak kha in ah, ngai lua, ngai lua kapkap hi mai. Ka zi zong ngai mah ing, ahi hang ka zi sang ngai zaw ing. Hin tua sungah Pasian ni khuamial sung pan hong sapkhiatna a gen nuam hi a ngei. A hoih mahmahte zong sapkhiat kul. Kei dana a hoih mahmah, hoih mi in hoih mahmah a cih, siam mahmah, pil mahmah, mi in hong paktak mahmahte zong kaihkhiat kul. Tua kaihkhiatna na lamdang tampi tak sem. Ka inn panga ompa pen kei sang khanguk a piangthak nunung zaw maw. Hong pianthak tak ciang khauh pai lua tua zong. Mizo ngamah a khauh pai mahmah, piangthak a khauh pai mahmah pawl hong hi na, hia, banga pangpar huan cina hong bawl ina, tua sungah tom ngen leng. Amah pen a dinpa hi na, tua le doctor zong kipia mate, honorary doctor zong kipia, tua le tua bek hi lo, India kumpi in thupi sa lo mahmah ahih manina, hia mi, koma mah banga a gilo, zu tawh a buai ngeite, za tawh a buai ngeite, a tuamtuam tawh a buai ngeite, numei hi taleh, pasal hi taleh, numei pasal hihna tawh a buai ngeite, tua a buai khempeuh a man tua mi 500. Mi 500 la ina tu dong, mi 500 ta, 500 ta, 500 ta. Tua pen en to maw. Hin 90 kum pan kipan tu dong a man mi 500 ta en. Amen. Kumpi in thupi sa lua ahih man President Award, India President Award nangawn a piak. Hin ko nang le kei i hoih mahmahna pan, ahih kei le i hoih lohna pan a kibanga Pasian in hong kaihkhiatte, tua sungah na lamdang tampi tak Pasian in sem. Khanguk sung tua banga hong kaihkhiat khit tak ciang kei zong khanguk sung hia kei theih lohpi a Sia Thawn kiangah thu kingensak in, amau Sar hong cina, Sar Thawn, Sar Thawn kiangah thu va kingensak in cih khawng, en bangci thunget ding cih zong thei lo maw. Kisiam nai lo. I theihte hang thu zong tua zahpi a kinget, nget dan zong kisin khol lo, i cianga kisiam lo. Tua sungah khaguk sunga pen mi 500 damna ngah, natna pan damna ngah 500. Tua tak cianga tua kei theih tan cianga 500 le cih khawng khat hi na. Tua le Pasian in ciamteh ken kiphasak lo ni teh. Hi leuleu. I kiphatsak ding hong deih lo ahih mana tua teng bal nen ina mei sungah khul kai ma. Hin tua pan bel Topan hong zang zaw. Ama sang hong zang zaw. Amen. Tuni-in ah hih Pasian nasepna lamdang kei hi nawn lo ka hih lam kitel kai ve. Hong sampa i nasepna lianpi a gen nuam hi hang ei. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian in a teel mite na hi uh hi. Nidangin Pasian mi na hih loh uh hangin tu-in ama mi na hi uh a, nidangin Pasian hehpihna na theih loh uh hangin tu-in ama hehpihna na ngah uh hi. Amen. Tuni-in ah nidanga i hanciamna tawh i sak, i hanciamna tawh ngah i kisakte bangmah ahih loh lam Topa'n hong theisak hi. Ci le sa limlim tawh i hanciamna khempeuh, ci le sa limlim tawh i hihna khempeuh Pasian hehpihna hangah ahi thei bek i hih lam i kiphawk ding deihhuai hi. Tua le tua sungah tua bangin i kiphawk kei leh Pasian hehpihna tun kiphawk cinah a thu a thei, ahi hang nuntak, kinuntakpih lo hi. Khristian tampi, hia, pawlpi sungah, AG pawlpi sung pen, ci mai ni, General Secretary ka hih man, pawlpi bangzah hiam khat ka khut ah om, pawlpi khat hi lo maw? Pawlpi bangzah hiam khat tua administration le a tuamtuamte ka khut ah hong om tak ciang, tampi tak Topa'n tua panin zong sinsak hi. A kisin zel, a kisin zel hi hang. I sih dong kisin ding. Amen. Kha thu ah val lua cih om lo, sang lua cih om lo. Kha thu pen na na thupi semsem, na na thuk semsem ahih lam hong sinsak hi. Tuni-in ah Pasian hong zatna tungah a sangzaw in ah Topa'n hong sinsak ngiat dingin ah tuni-in i mimal kim in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. In tua sungah, ama hehpihna a ngahte i hihna maw? Hehpihna hang tawh tuni-in ah ei hih bangin kimu thei. Hehpihna hang tawh biakinn pai thei. Hehpihna hang tawh lam thei, diang thei. Hehpihna hang tawh laisim thei. Laisim thei lo tampi om laitak, laisim thei. I mit hoih kei leh lai kisim thei lo. Ka pianthak tak, hih pianthakna ka ngah tak ciang, ka innteekpa, ka innsapna ka innteekpa i a pa, a pu uh ci mai ni. Zan khat le sun khat a zun hong tha thei lo. Zun tha thei lo. Tua tak ciang na sa lua ta, putek kum 80 kim, kah cih taka hong kap ta. I zun thak theih Topa hehpihna hi. Ni khat, zan khat i zun tha thei kei leng, haksatna zato ah puakin a zato pan ki-at hi. I zun thak theih Topa tungah i lungdam thei hiam? Ken hia, hih teng kong pai ma in ah ci mai ni. Hih community sangah sem in ah, Norwegian sinna sangah sem in ah, tua sungah hih teng hi leh, banga a sen a tuamtuam hi mai inteh, buaih ngahsa, master ngahsa khawng zong om, ahi hang ka hilh, tua sungah lai zong hilh, tua le lai hilh bek hi lo in ah, nisim nuntakna hilh in ah, nisim nuntak zia maw? Daily life, tuate hilh in ah, tuate hia a diakin bengngongte le pau thei lote, tuate hilh phadiak hi. Bengngongte le pau thei lote ka hilhna ah, amau pen niam kisa, i hopih ma nangawnin amau le amau na kisuang khin. Hin hia sign language tawh maw? Hin tuate sungah bengngong pau thei lo. Biakinn bel hong paipih zelin ka nu le ka paten a hiang bang gen hiam thei keng ci. Biakinn a bang kihi hiam thei keng tuate. Hin Jesu a cih, gupkhiatna thu a cih limlim thei lo ahih man tuate tungah hih banga khutpiah tawh tuate hilh in ah, a masa penpen khat pa bengngong pau thei lo, amah pen Congo gam mi maw? Hin mivomte Congo gam mi. Hi-in ah tua pen hiah Jesu in nang hong damsak thei hi. Kei zong ka dinmun khempeuh ama hang hi. aman hong damsak in ah, aman hong tankhia hi. Nang zong hong damsak thei ding hi. Khua zong za thei ding hi teh, pau zong pau thei ding hi teh ci-in ah, tua hiah gen in ah tua tak ciang nih vei hong kiciam in ah hong pai lo. Tua leh a thum veina ciang tuni ahih leh nang tawh, nang hong ngaksuak ding hi ing ci-in ah amah ngak in ah ka ngak tak ciang tua biakinn ah paipih. Amau Kungkute ka siap, ka senior pastor pa uh international pawlpi ah, ka pawlpi uh international service ah ka siapa uh Kungkute amah ahih manin ah tua tawh kimeihsetsak in ah, meihset theih dan om lo, amau kiho dan om nawn lo. In, tua hiah khutpiah bek tawh ahih man kei pen amau gam mi pau kibang, nam kibang, tuate sungah kei pen banga interpreter, kamlet bang va hi zawzen. In kamlet bang va sem zawzen. Hin tua le tua ni kiho thei nawn lo ahih ciang, siapa in ah ka pastor pa un ah, sia nang khut ah om hen ong ci-in ah, ka khut ah, tua le tuni thu ngen ning. Thu ngen. Hih teng, hih teng Lai Siangtho, hih teng, hih teng sim o ci. Na sim thei hia ci. Tua le tua pan ah Lai Siangtho hilh tawmcik, tua tak ciang thu ngen. Thu ka nget uh leh, a zingsang ciang, zingsang khua hong vak in ah, vasa ham le TV ging ka za thei ci. A zingsang ciang. Tua tak ciang lau lua. Amah tua bang za ngei lo ahih ciang a, lau lua ta. Pasian nasepna lamdang a muh tak ciang lau lua ta. Hong lau ta, sang ah hong pai ciang zong lau ta. Tua leh lau ken, Topa lungdam ing. Pau thei ta ding ka hih manin lungdam ing. Khua za ta ka hih manin lungdam ing. Pau thei nai lo maw. Tua a, za ta. Pau thei lai ding ka hih manin Topa lungdam ing ci in, ci-in ah tua tawh kivaikhak in a nipi tak ciang ama ah zong biakinn ah a ni in ah hong paipih zel ka kikhopna uh ah. Tua pau thei lo mi khempeuh in a theih. Ahi hang tua khit tak ciang, a nipi tak ciang keimah tawh tukhawm in ah va pai in ah, keimah tawh tukhawm in ah biakinn sungah zong in, tua leh tua sungah tawmtawm hong pau ta. A nipi kik tak ciang teci hong pang. Amen. A pau thei lo, khua a za lo khat in ah, khua za in ah teci pang ngiat hi. Manglai sim ngei lo, Mangpau thei lo, Mangpau tawh pau in ah Mangla hong sa lai hi. Amen. A min pen, a min ngen nawn dah mai ni phamawh kei. In ah, hin Pasian nasepna lamdangte a gen ding, ei a gen ding maw. Nang tungah Pasian nasepna lamdang, na nasepna munah, na sangah, sang na kah leh na sangah, pawlpi a na kikhop leh pawlpi pan Pasian nasepna lamdangte nang gen kei lecin kuaman gen lo ding hi. Nang le kei a gen dingte hi hang. Amen. Hin amah tuiphum tua khitah kum, tuiphumna tentan pia leuleu. Hi na tua ciang amah tuiphum. Hin bengngong pau thei lote thum bang Topan tuiphumna hong piasak. Amen. 2010, tua pen amah pen 2017. Hi na, 2014 pan ko a kimu hi na, hiah ka sang naupangte mah maw. Hi na, Mangpau a sin ngei lo, Mangpau pau. Mangla sa. Teci pang. Amen. A piang thei lo om maw? Tua hi leh, kei hi leng, kei le kei a ahi hi leng, piang lo ding tua thute. Ahi hang Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. I cih cih. A la sa in a tak ciangah ei kingam lo. Ei pawl. Hih pawlpite bel a kingam dingin hong deih ngiat ing. Hong zong muang ngiat ing. En nuntakpih lo e. A thu a thei, a la a sa, thei napi, sa napi hangin, tua bang a hih lian ding ciang hih ngam lo. A nuntakpih ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Pasian kammal in vanglian a, a lang le a lang hiam namsau sangin hiam zaw. Lungsim ngaihsutna le khuakte, lungtangte pai lecin khenkham a, guh le tang le guhgekte pai lecin khenkham a sittel. Kha pai lecin khenkhamin sittel, kha sittel ci. Hin psychologist, hiah siavuan tenah, specialist tenah, hiah banga i dam lohna, i nop lohna khawng va kilak leng, psychologist tenah bang lo nengteng mate, banga hong en. Ahi hang amau kha khen, kha pen pai le ta operation bawl thei nawn lo. Tuni nang le kei kha tawh bang kha, hih in bang kha keng, hih in bang kha tawh, tuni-ah i gamtatna, zu neten zu ne kha, zu a duh mahmah kha inah control ahih mana zu a duh hi lel. Zatepten zatep a ut mahmah kha in control ahih mana za a tep hi lel. Amau a khial hi lo. A control kha. Tua khate khentel a, sittel a. Amen. Mihing khat ahih nak leh a thupi mahmah ahihna zong i phawk ding. Pasian in ama melsun a a bawl, hoih a sak mahmah nang, tua hanga nang pen Pasian mitmuh a hoih mahmah hi lel. Min hih na kim na pam a na lawm na gualten melsia tak ci hing ci zong a, Pasian in a hoih pen a hong bawl na hih lam zong na phawk, i kiphawk ding. Amen. Kei bang hoih kisa lua hi ta tun. Nong et uh ciang hiah ka tal a sau mahmah, hiah ka nung pan ka tal kimu thei. Tal tuk leng i tal kitat. Tua zah dong a hoih. A yang ci zel in a, hih sampo, ka sam a po nai lo hi ci zel e. In a khangto lai ding cihna. Ia naupangte pen a khangto ding hi ven maw. Naupang khangno lai i hih leh, naupang lai i hih leh, i kum a tawm lai leh khangto ding. Kei zong ka sampo nai lo, khang lai ding. Amen. In tuni-in ah, hiah Pasian in ei pen tua Lai Siangtho sungah hong ci napi, a kammal hong pia napi, zang ngam lo, a taka zang lote hi ve. Hin tam veipi kei zong lam napi ing tua zong thei pah tuan lo. Kum tampi mah zang ngam lo. Kei zong a zang ngam lo ngei pa maw. Hin ahi hang tun hangsan mahmah. Amen. Pasian in launa tawh hong pia khawm lo. Amen. Kha Siangtho in launa hong pia lo. Hangsan ngiat. Amen. Ahi hang a hoih lo. Hiah va gilo ding in ah mi va to ding hangsan cih lampang hi lo maw. A hoih lam ahih nak leh Pasian zia tawh kituak a i muh nak leh kihangsan ngiat hi lel. Kihtak nei lo. Hiah hun lai kihtak nei lo in hiah a biang khawng pan a ka khai hang. Tun bel numei no nangawn khat in pitek hi khimkhiam khat in hong to le zong lau ta kai. Tona a lau. Ahi hang kha tawh ahih nak leh kihtak nei lo. In tua dinmun ah Pasian in hong koih hi. Tuni-in ah nang zong tua dinmun ding dian. Siate bek hi lo maw. Tuni-in tua hanthawn ding a hong pai hi zaw kai. A sem lo tam lua i ciang a, ei lawpna teng tawh lam kei diang kei, halleluiah hi kei. Ahi hang a zatna taktak ding mun ah zang lo i ciang a, a zang ngiat ding a tuni-in Topa in hong sapte hi hang. Amen. Tuni-in ah i pawlpi zong Topa in tua ding a Hosanna, hiah vantungah mopi hun tak ciang mate, tua sungah Hosanna, vanmite le vanmi honpite tawh Hosanna a ci ziahziah dingte, leitung in a hong zawh lohte. Amen. Leitung thusia le sia in a hong zawh lohte, gualzo pente tungah gualzo pente, a tak ahi ve tua pen, a takin zang leng a tak hi lel. Hin a thu bek a kithei, a zang lo. A zang lo kitam lua, zang ding. Amen. A zang dingin Jesu min tawh hong zawn ing. Hin tua sungah nidang thei lo i ve. Nidang i lawp theih nading ciang tawh tha hong kipia e. Hin, thupha ciang tawh hong kikoih. Tun thupha hi lo. Thupha bek hi lo. I ngah thupha ahi, i nuntakna, i husanna a bei mateng a sem dinga a hong zawn hi ta. Pasian nasem dingte, Pasian siampinam, kumpinam a uk dingte. Tua leitung a buaina pen ukna kituh ahi ve. Thuneihna kituh. En, ei i hih leh vantung leitungah thuneihna a sang pen hong kipia khin zo. Amen. Amen. Tua thuneihna a neite. Amen. Thuneihna khawng i tuh leh a nei lo. Tuh kul nawn lo. Za khawng, min le za khawng i tuh leh a nei lo. Nei nai lo i ciangah a tuh. A neiten tuh nawn lo. A nei ngiat ding. A nei. I neih kei leh zong kipiakhia thei lo. Kha thu ah zong. Sum hong ngen lecin, nei kei leng bang pia ding ken. Nei kei leng. Piak theih loh. Nang hong muang mahmah. Ahi hang ken nei lo. Bang pia ding ka. Nei lo ka hih ciangah kong piak ding om lo ve. Delhi ah a min Mithu Devi. A min pen, oh, hi lo, tua zaw pen Parmeshwar. Parmeshwar cih tak ciangah Pasian a cihna ve. Kalaten maw, Kala pau in Parmeshwar, Pasian. A min nupi khat, meingong. Hinah, amah pen zawng ci ni. A inn zong siat cih taka sia. Tua sungah a tanu, ta nga nei inah, a tanu upa pen si. Inah, nausuak zo lo a si. Tua tak ciang, tua a sikha pen pai den, nisim va hawh den. Amau siampite sam inah, a pai nawn lo dinga, a khawlsak dinga, sam, sam, a siampite pawlkhat pai zel, kithoihna bangna teng na bawl zel, khawl tuan lo, va hawh den. Tua le pastorte pawlkhat va sam, ei Khristiante zong pawlkhat, pawlpi tuamtuam pan. Tua le ka seppihpa khat zong, Delhi ah, ei AG te mah, ka seppihpa khat zong na na sam, hin khawl tuan lo. Tua le ka seppihpa na, AG ah ka seppih Delhi ah. Tua pa na, sia bangbang le nang hong pai ve ci. Pai inah tua tak ciang ka thu ka nget uh le, hia amau pen Hindu. Thu ka nget uh le, tua pan nipikal khat sung khawng khawl. Tua le pai kik, a pai kik ciangah bang hiam khat ahih leng sam in cin tua le pai kik inah tua pana deihtak siansuahna, a inn khempeuh siansuahna, tua le Jesu sisan vangliatna tawh thuneihna, Jesu thuneihna, Kha Siangtho thuneihna vangliatna tawh deihtakah a inn teng siansuah tak khit tak ciang, tua teng tuamna. Hi tua tawh ka hih tak uh ciang pai nawn lo. Tua tak ciang pai nawn lo, a kha a pai nawn lo, a kum a pai nawn lo. Kum thum hong sawt tak ciang khatvei, sia aw, khatvei an hong ne un cinah tua tak ciangah an ne ding ang sam. Tua sungah puantung silh, amah pen a hua hun lai mi zawng cin, hi lo tua hong piak pen hi, tua ka thunget nunung lam uh, puantung silh hi kho khat maw. A lawng pen bel lian lua kisa, second hand a lei aih cianga. Amah zong a hih theih tawp mah a tawh a hih e. En, a lawng pen bel ken teng zo loin a kho bel khualamah ka pa teek mahmah ih cianga khualamah ka pa khak. Hinah ken zong silh zo tuan lo, kei a ding zong a lian lai ih cianga ka pa pen teek mahmah ih ciang hi a tut kawm khawnga a silh maimai ding cin khak hinah. Tua le Pasian nasepna lamdang a gen nuam i aw. Na ngai lai ua tawm. In za ngei lo ding na ih ciang gen ngei lo kaih ciang maw. In tua sungah kum li khit tak ciang ang sap tak ciang amah ei inn pen a sia mahmah maw. In banga hi sikkang a siapi khawng tawh a um kei e. Tua le ka va pai kik tak cianga taih inn that li na hi ta. Hin a inn pen a veng sungah a hoih pen zong hi pah. amau veng sungah a kilawm pen hiah ngal en limlim a hoih, a pua pan zong hoih maw. Hin ka pai tak cianga a kim nai-a, tua veng kim nai-a om tengin kei piaksa. Kei huhsa inah amau kei pen hau mahmah a ngaihsunin Hindu-te lakah hau mahmah deuh kai ve. Ken pia khat zong pia lo. Aman puan hong pia hi zaw. In ken pia khat zong a pia hi lo. Ahi hang hau, banga amau mitmuh ah hau lua hi ta. In kei pen a hau mahmah pa zong suak mai ai maw. Ta laitak in ka sunga pa hau lua aih cianga. Amen. In kei hong tonpih pa hau lua. Tua hi leh tuninah hih zo kei ning i cih a om khak leh zong Pasian hauhna zang dinginah tunin hauhna hauh sawm mahmah i hanciam leh buai mahmah ding, gim mahmah ding. Tua sang Pasian hauhna a zang thei dinginah tuninah, tunin kihanthawn nuam hang. I lampi a man ding, i kitheih ding, i sunga ompa thei lo mahmah ding hi hang. Amen. Ei hong control pa tua kha thei leng ama i hong makaih dandana kipai ding hi. Tuninah ci le sa tawh i zawn mahmah laitakin kihau mahmah thei hi. I hauhna pulak ding hi hang. Amen. I pilna Pasian panin pilna ahih tak ciang, pilna na ngah tak ciang, khatvei tua zong gen lai ni ngei. A pilna pen laitan hiah degree, certificate tungah hi lo maw. Pilna pen i sungah. Amen. A pil mahmah pa i sungah a om ding i gen nopna hi. Tua a pil mahmah na khempeuh, leitung khempeuh, na khempeuh a mu thei pa. In tuni tua a pil mahmah pa na sungah om leh na ngaihsut phak loh tampi mu ding hi teh. Lai ka hilh laitak hihte ka telna pen hiah lettuih tawh Pasian in hong sinsak pahpah e. Lettuih. Lai Siangtho kammal pen lettuih tawh sin. In hiah lai hilh inah Tembungah lai ka hilh laitak ka nungah ka sang naupangte kikhoih. Ka sang naupangte na kikhoih inah a min hih teng pan hih lam ka ngat hang mu, hong musak. Kei hih lam nga a yang Topa nong musak. A min tawh lo bang a na hih tangtang ken. Om mawh ken. A min tawh lo. Hin bangbang koi mun koi mun a om taleng Pasian in tua a mu thei pa na sungah om leh kul a sak leh hong musak ding hi. Amen. A yang kul a sak kei leh hong musak lo ding hi. I kiphatsak khak ding leh hong musak lo lai ding. I kiphatsakpih khak ding a man deih vet lo hi. Hin i zat ngiat ding ahih leh ama minthan nading, ama nasepna lamdangte a genkhia ding ite i hih manin hihte dongah na mit, na kha mit hong honsak ding zong tunin i kideihsakna le i kithungetsakna hi pah hi. Amen. Hin kei numei hing, kei naupang hing ci om lo hi. Kei, ei kiniamsak ding khat zong om lo hi. Sangah, sangsia tentan ka innah tua sungah amau i subject-te, Mizo subject, subject khat, Hindu subject, Hindi subject, subject khat, ken sin ngei lo ih ciangah, en thei ngei lo ih ciangah, ke limlim ding, Sia Thawn pen ke limlim ding hi ta. Mi khempeuh in ka sang kahpih khempeuh ke limlim ding hi ta. Ahi hang thu ngen, thu ngen, thu ngen. Laivuan ciang sangsia khempeuh lakah a sang pen, a top, a khatna Topa nong pia. Amen. Kei i mat ngah zah a ngah om lo. Amen. Topan sem thei hi. Topan sem thei hi, sem thei i cihcih khawng a taka i zat ding. Na nasepna ah, na sangkahna ah Topa khut ah ki-ap in. Topa nong sem ding hi. Tua hangin ah den ah i Lai Siangtho i sim masak Luka ah, ka tungah Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho hong om hi. Amen. Khai khatvei ci ni. Khatvei sim lai dih ni tua. Ka tungah Pasian Kha Siangtho hong om hi. Hih zaw mahmah. Hiah tang khat, tang khat in hih ni aw. Gimna thuak. Gimna thuak cih panin ah khatvei hong zui mai uh. Hiah hong pai leh. Aw. Gimna a thuak mite tungah lungdamna thu a hilh dingin Pa in kei hong seh khin ahih manin keima sungah Topa Kha hong om hi. Keima sungah Topa Kha hong om hi. Amen. Khatvei ci lai ni. Keima sungah Topa Kha hong om hi. Amen. Topan na sungah Kha a om. Tua tawh na paina peuh ah, na nisim nuntakna, inn ah na hi zong, na ekthakna, na dailenna, na annekna, na koi sungah na zun thak laitak ahi zong, lampi ah na pai laitak ahi zong, sang na kahna ahi zong, lai na sim laitak ahi zong, na lup, na khanlawh ciang ahi zong, koi mun, koi mun ah ka sungah Topa Kha hong om hi. Amen. Tua a ci ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. A zom sim ni. Salin a kimante tungah suahtakna thu a gen ding, mittawte in khua a muh kik theih nading, a kinengniamte a suaktasak ding le Topa in a mite a hotkhiat ding kum a pulak dingin kei hong sawl hi. Topan kei hong sawl hi. Amen. Topan kei hong sawl hi ci tek ni ngei. Topan kei hong sawl hi. Amen. Topa hong sawlna a nial lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na nasepna ah, na nasepna phual ah, na lawmte thu um lo mi ahi phial zongin, Pasian a thei lo mi ahi phial zongin, na sangkahna ah naupang hing ci ken. Kum 17 a pha Solomon kumpi sem hi. Amen. Kum 14te zong Topan a sepsak om hi. Lai Siangtho sungah en suk leng, kum 14, 12, hih bangin a kha tawh Pasian in hong paisakte, a hong paipihte, ka pawlpi mite, Sia Lalno pen ka pawlpi mi hi in ah, hih kha in khatvei hong sawl in ah, Nahlan, Tonsim pan Nahlan pen KM 42 ngamla hi. Hin tua sungah kei a cina kim lai, pai in hong ci ahih man, tho a ka pai leh amau ka pawlpi mite, Sia Lalnote, a nu in hong zui hiam aw, hin amau i tanau teng tampi tak maw, hin ka pawlpi mite om ahih man, tuate in ah hong del, hong nungdel in ah, tua sungah ka pawlpi mite nungak nono kum 14 cih khawng, Pasian in kha in nakpi tak kha in na sem ahih manin ah, kum 14 nungak note, kum 12 nungak note zong tangval note zang ziahziah lel hi. Hin ka kum tawm lai cih ding hi lo hi. Kum 10 khawng na phak nak leh Topan hong zang thei lo ahi. Amen. Hin kum tawm, kum tam tawh kisai lo. Pitek, putekte zong Topan zang hi. Pasian nasepna sungah ei vek a i kipiak ding, ei i lungsim, i kitheihna tawh i kipiak ding bek Topan deih hi. Ka sungah Topa Kha Siangtho om hi a ci thei tek dingin ah Topan thupha hong pia tek hen aw. Tua, lungdam.